Macro. Wala pa pala. Aggressive ba? Port na. Port nyo. Dito. Macro 8, 7, 6. Scout boy 5, 4. Papalaga 2, 1. Dito bola boy, macro boy. Hit na. IC muna. Hit mo di. Warta. Pakihit na. Tingin likod. Sige, dito lang boy ha. Harapan lang. Pasatore. Support. Harapan lang. Pasatore rin. Pagsakan boy. Pagsakan. Pagsimot. Pagsakan. Deltap mga namatay para mabilis. Pagsakan. Pasatore pa rin. Pagsakan. Boy, ulit ha. Sapungan dito. Tingin likod ah. IC boy. Pesto pa ako po. Simmer down and mash me up. Tripping like I'm Jimmy at Woodstock. Drumming round and going forward. Shivers down my spinal cord. Oh, you got me rolling. Even if I lost my money, the zero runs deep running. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me rolling. Even if my jokes sound funny, my tongue tied up running. And I don't need to speak a single word.
Hit na, hit na. Hit na kayo dyan, hit na kayo dyan. Support na kayo dyan, hit na kayo dyan. Hit na. Habol. Happy 3 to 1 balik, paki-slow yan. Paki-slow yan. Gawin pa. Port na. Tama na, Archer. Bigay ko lang to ha, Archer. Tama na, Makro, balik na. Bahay mo. Boy, pag ganun, counter lang. Iwan dyan, Archer na mahabol. Makapal na. Image muna ha. 3, 2, 1. Makro galaw na pondo. Makro. Archer tingin. Archer dikit na. Makapal, dikit Archer. Tulak wave. Tulak ang wave. Wala. Sa taas. Likod. Dito lang. Phoenix likod. Sorry. Sautan ba to? Makro, dito lang. Archer tingin. Tulak ang wave. Tulak ang wave. Archer tingin. Pambula dito boy. Yan, nakagaling tayo na ganda. Happy, AOD. Ubus boy, 4 side. Tayo. Boy, pakikancel na. Pag-letter C natin. Pero pa bilis. Tingin sa akin. 5, 4, tingin. 1, 3 kontra pabalik. Palikod boy, palikod. Pakibuga ng dragon. Tulak niyo palohay. Tulak boy. Tanong pa rin. Ito kami kalikod o. Tulak boy, sabi. Tulak niyo pa. Port na, bugsa ka na. All the feelings that we share in the dark Your relationships are never meant to last. Tulog. Kita mo na combo. In my head, Tataguman dyan talabas. Yung tataguman dyan talabas. I know times are tough, but I've had enough. When I'm on, Lois nga. Diyan na wave. Lois na. Ay, sino wala. when I'm on, Lois. Slow. Itakbo nyo, may chocolate kayo dyan. Tara, labas tayo boy, mga nabuhay, labas tayo boy. Labas tayo, mga nabuhay boy, labas tayo. Mga nabuhay, labas tayo boy. Longtong nyo dyan boy, longtong nyo. Longtong nyo boy. Sige, longtong nyo lang dyan, longtong nyo lang. Nice yung kapo. Reset. Reset mo pa ako. Buling nga. Huwag mo ako i-reso pag ganon. Puta naman.
bridge. FB ako boy. Clear na PH. Copy. Papuntang bibili. Okay, grabe. Sila boy, pakaliwa tayo boy, pakaliwa tulak, sagad yung patiin boy, nakatakbuhan pa. Sagad yung patiin, balik na boy, yung mga nasa limit naman. Okay, yung mga nasa limit naman, Pero palawa. Happy traffic tayo, palawa naman boy. Tulak niyo boy, kanan. Nako, ulit niyan. Hawak na natin na Don Michael ang pakikitin na yan. Sabay. Galaw. Tingin mo trap. Tayo. Makapal. Smoke, Phoenix, smoke. For my May kontra labas. Ready squaller. remedy, Macro, but archer maybe tingin. if you stay, Ito na presto ko boy. can get away with it. Cause you make me love my imperfections, answer all my questions just to show me what's on the other side of inhibition. No apologies, my baby. Tsaka yung Betty Boop. I do you do cause I'm feeling so good. Smoke, third person, Phoenix ah. Macro, galaw na. Port na matay. Pabagsakan lahat. I do you do cause I'm feeling so good. 14. 7, 6, 5, 4. Oh, Bypass yan ha. Tara galaw boy. Galaw. Tingin likod ha. 3, 2, 1. Tara balik boy. Hit niya. would you Kumukulit be talaga eh. there, ready to rescue me if I go out of track? Phoenix 40%. Can get away with it. Cause you make me love my imperfections, answer all my questions Mukling just pa. to Kapal pa ng show mukling boy ha. me Mukling ang kapal boy ha. what's on the other side of inhibition. No apologies, my baby. Copy. I do you do cause I'm feeling so good. Tumatrapis na tayo dito boy. Mga namatay. Sige, wala. Valerie na ako. Copy. 3. Pakapal. Bubuk na ako. Pakapal na. Ilang percent na dyan? 3, 2, 1. Tara po. Fake lang tayo ha. Fake lang ha. Fake. Trust. Balik. 1. Up. Okay no? IT. Harapan lang boy. Harapan lang. Huwag mong atrasan. Harapan lang. Yung mga epes. Sagad nyo na. Isagad nyo na boy. Isagad nyo na. Main gate na yun. Yan ang batter oh. Balik ka na dito boy, paundahan natin to. Paundahan dito boy. Flat na matay. Papunta dyan ah. Dito 30-30. Copy, nuklat na matay. Ready squatter, papunta raw. Main gate na. MP, main gate. Atras, 3 to 1 balik. 1. Balik na boy. Bitaw ng 1. Harapan lang. Patras tayo boy. Patras tayo. May Phoenix. Patras tayo. Patras. Image ako ba? Pakiusi. 5, 4, 3, 2, 1. Tara galaw. Tingin likod ha. Ondo. Smoke tayo. Clear. Oo. Wait lang. Kami nasa likod. Phoenix likod ah. Macro, hawak IT ha. Di pa Hawak pushing. IT. Ready. Saan galing yan? Nasa likod lang. Likod ng Malapit temple. sa boss. Macro, ayan na, pumupusin ka Gomi, pakibigay yan, siya mag-isa ha. Macro, dito lang. Pain. Pain. Yes, yung shockwave ko. Sige. Nasa likod din yung te ah. Macro boy. Eto boy, tingin sa akin boy. Eto heater boy. Eto mga heater. Tingin boy. Ubus na yung skill sa akin. Ubus na. Masamit pa. Pareso ko. Bumble reso mo ako dito.
Mag-HP kayo doon, si Bumble na lang, mag-HP kayo doon. Sinimot nyo, hindi natin naran. Sa mga ugali nyo. Kaya stay boy pa Yung oh. mga hitter nila oh. Mga hitter boy. Hindi ba matandaan yan? Kasi sila ng mga yan. Ayun na yan, macro. Sorry boy. Sorry boy. Sorry boy. FB ako dito Bumble. Bumble ko mag-FB. Stop sila ba? Ay, dito na G1. Bakal. Copy. Phoenix yan. Oh, Phoenix. Copy. 30. Macro. Okay. Macro. Macro. Pwesto. Yun yun na yun. WhatsApp. Yung pa ko. Yung pa ko yun. IT. Combo. Dito na yan oh. Dito ako na yan. Pinantay nyo. Ito pa. Pag nila. Port na lang tayo. Magpo-port. Dripping like I'm Jimmy Allen. Drumming round in your red Ford. Shivers down my spinal cord. Oh, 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 oh. 'Cause you got me holding, holding. Even if I lost all my money, the zero runs deep, honey. And I don't need to speak a single word. 'Cause you got me holding, holding. Even if my jokes sound funny, my tongue tied up, honey. I don't need to speak a single word. 'Cause you got me holding, holding. Got me holding. Pakidrago na yan oh. Macro galaw. Even if I lost all my money, Galaw. Fake lang. Atras. Dito ang karabalik. Kapag boy ba? Kanan. Ay pakanan boy. Dito namatay boy.
Up. Habol ha. Habol. Tulog yan ha, Van. Nako may boss, nako. Bilang na one. Walang hahabol boy, harapan lang. MP na siya, MP na siya. Atras tayo, atras tayo. Yung mga buhay, atras mga buhay. Dito mo tara, balik boy. Balik boy. Huwag na nakatutok. Nasabi ko lang tumutok. Okay, dyan lang. Harapan lang ulit boy. Harapan lang ulit. Yung sinamatay. Ten pa na para mabilis. Yung sinamatay. Pakiusin na. Ba't ka nag-court? QC. Nandun sila pa po. Take to boy. Dalihan niyo. QC na. Ilan na? One. Tara push boy. Push na. Hawak one boy. One. Up to tower one. Tower. Nasa main gate boy. Nasa main gate. Nice go. Nasa right ko lahat sa main gate. Robert, HD, macro. Your relationships are never meant to last. Phoenix may gate yan. Bilang yung MP, Little Building. Macro. Akit ang tubigan to. Akit ang tubigan. Force yung control. Isa MP na taas. Isa. Nasa tubigan to. Baba tayo. Nasa na MP. Main gate na si Boy. Main gate. All the feelings that we shared on the dark night. Sinang nasa likod boy. Tulak niya palabas boy. Marinig ko rin kayo dyan. Your relationships are never meant to last. Tulak niya palabas sabi boy. Palabas. Pabalik naman. Pabalik na. Marinig niya. Pabalik na. Sa tower mo. Patay dalawang MS mo. Sige. Patay. I know times are hard. CS40 ako. 7, Moving on. Boy, 95 Phoenix. 3, 2, 1. Tara po tayo boy. Damage ko pa. Hawak one boy tower. Nakatutok sa tower yan boy. Nakatutok sa tower boy. Nakatutok sa tower. Tower tayo boy. Dito ka na to. Hindi boy, yung sinaste. Galing na yung beat boy ha. Galing na yung beat. Nakagobe boy, nakakahit pa yung Phoenix ko. Nakakahit pa. Atras tayo. Atras tayo. 3, 2, 1. Tara balik boy. Balik boy. Tower boy. Tutok tower lahat boy. Phoenix si Van. Tara balik boy. Nakatutok lang sa tower boy. Ihit nyo na. Nakatutok sa tower. Ihit lang sa tower boy. Ihit nyo lang sa tower boy. Nasa likod sila. Tower, atras na. Yung mabubo. Atras. Tara balik pa boy. Balik pa sa buhay. Base lang namatay. Ito pa sinangaste o. Dito pa o. Port side o. Pakidragon na yan. Pakidragon na. Port na lahat. Pati namatay. Yan yung tatanga nyo. PBA 8 7. Dito Phoenix ha 6 HT 5 Macro 4 Tingin 2 1 2 3 4 Pasok na IC ko dito ha. Walang tatagos boy. Harapan lang boy. HT Walang tatagos boy. Walang tatagos. Okay. Ubus na yan. Okay, nagsulat pa uwi. Sinabir ko, makipatay ko. Sinabir ko, ipag-uwi, tumatawid. Yung tercera yan. Nakatulog pa oh. MP na, MP. Palag na lang. Ubus na to. Palag na to. Good lang, Ralph. Tingnan mo ito. Palag na to. Process na tayo boy. Process na. Low SD lahat. Patay buhay. Low SD lahat. Low SD. Peso, mapili.
Pumunta na. Phoenix, Billion. Pumunta na low SG. Pumunta low SG, Phoenix. Sige, akit Oo, nyo sa ginagawa nito. Tumulak na. akit nyo tayo slow. Akit nyo tayo slow. Akit nyo tayo slow. Hindi, huwag ka nang sasakot yung ganyan. Akit niya. Makapal. Hawak man. Wal. Up. Down. Okay, makro dito lang. CS40. Sige. Magalaw ka ba? Magalaw. Magalaw. Yun na, full back na. For my broken heart, no remedy. Maybe if you stay, Sarap kaharap daw. we can get away with Papuntang it. Belmal. Belmal Cause you side, make me Bagsakan. love my imperfections, answer all my questions just to show me Makro. what's on the other side of inhibition. No apologies, my baby. Archer tingin. Wave tulak I ka. tell you do cause I'm feeling so good. Ooh. I tell you do cause I'm feeling so Kapal na. good. Wave 2. Kumantarap yung boy. Archer tingin. Tulak wave. Ooh. Oy, makoy. Hindi ka Archer. Hawak man boy. Oh, my darkest memories, now let me fall back. Okay, dragon. Meralco, Meralco. Makro. Bulukin Would niyo you be dyan. Bulukin niyo dyan. Bulukin niyo dyan. ready Bulukin to niyo. rescue me if I go out of track? Makro. Get away Pahanap with na it. makro. Pahanap Cause na you makro. make Pahanap me na makro. love my imperfections, answer all my questions just to show me Okay, makro. the other side of inhibition. Galaw lang. No apologies, my baby. Nakaiuyan ko I yun. do cause I'm Patayin feeling niyo. so Patayin niyo. good. Patayin niyo. Takero ah. Boy pa ako dito. Boy pa ako dito. Tingnan mo kayo mga hikat nila nasa likod. Puro pa uwiyan boy. Puro pa uwi. Iwan ko. Uwiyan. Kaya mo ha. Sige. Dito boy pa. Sa baka nga. Ito lang yung lubot. Port na tayo. Port na tayo. Johan. Puntahan. Pero. Ready nyo yun o. Race 1. Ready nyo yun. Counter yan. Full buff na. Full buff na yan. Full buff na. Nakakagalaw. Baka nag-move ko ng MP. TH yan. Ano yan? Hindi ko napansin yung pasi eh. Kasi 99 yung ano, MP. Happy. 40 ata yung Macro. Magpapasi yan. Magpapasi ko ano. No, MP 80%. Okay. Di ba? Magpapasi tong Phoenix. Take nila to. Polo lang sa No Pakapal. pa. 90%. MP 90%. No. Hindi ako. Macro. Nakarap sa MP. Silip. Sa taas boy. Silip sa taas. Kuha na. Doc, yung Phoenix. Paano si Phoenix, Doc? Paano si Phoenix? Sige. Andito sa taas yung ano lang, breaking lang pala to. Macro, akitin nyo. Yari, di kita. Macro Archer. Right side. Andito rin pala Phoenix, Sige, Phoenix. sige, isagat nyo boy. Isagat nyo. Hindi pwedeng tumalun doon. Naku, patay. Pareho ako. Hindi pwedeng tumalun dyan. Busin nyo yan, si Jobert, oh. Chrono, pag hindi namatay yan. Artepo, macro. Port lahat. Doc, pa-scout ako na nga. Sige. Dito pa. Phoenix base pa. Gago ayaw gumalaw. Ano yun? MP Phoenix base pa din. Ito lang. Nag-port HT. Macro, galaw. May mga MH ha. Wala akong MH ha. 5, MP. 4, copy, 3, 2. Nag-panic. 1. Hitable na yan boy. Hitable na. Putang sila ng panic oh. Wait pa. Ibig sa ko yan. Usapan na lang. Okay. Jobert oh. Jobert tumigit nasa inyo oh. Sa punta yan. Phoenix ka mo yan. Ba't ka mo ano yan? HD base. Bagsa ka lahat. Wala akong deal. Babalik ako. Bagsa ka lahat. Patayin yan.
scout po. Phoenix Wings. You got me hungry. Going past yata. Okay na BA. Ay, papuntang Pasig. Baba, macro, kanan tayo. MP ka. Plata. Copy, macro, tulak wave, bilis up here, tulak wave, bilis up here. Malal ko MP. Phoenix and baka. Macro, Archer, nabalog na ako, Archer. Dito na tayo boy, dito na tayo boy. Lalabas ha, nabalog na ako boy nila ha. Kumasin na ako sa likod. Portland namatay. Play me like a Portland bass namatay yata, patay na yun eh. simmer down and mash me up. Papatay na talaga. Tripping like I'm Jimmy at Woodstock. Pasig. Feel me up, drumming round and going forward. Shivers down my spinal cord. Oh, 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 'cause you got me rolling. Even if I lost my money, the zero runs deep on it. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me rolling. Even if my jokes are funny, my tongue tied on it. Sige, diyan ka lang. Diyan ka lang.
lang. Port lahat, boy. Okay, boy. Port na lahat, boy. Port na lahat. Port na lahat. Port na lahat. 8, 7, Let's free fall. Let's free fall. Let's free fall. Copy. Ito na, boy, ha. Walang pupuwis, walang pupuwis, walang pupuwis, macro. Macro, tingin sa akin, boy. Tingin sa akin, boy. Tingin sa akin, boy. Tingin sa akin. 3, 2, 1. Macro, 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 macro. Ito na ako, boy, sa loob, boy. PNP ata. PNP ata. Free fall. Tingin sa likod, ha. Nasa likod, boy. Nasa likod, mga hitter. Nasa likod. Sa pinanggalingan natin. Sa pinanggalingan natin, boy. Sa pinanggalingan natin. Sa may trap. Sa may trap. Patay na ako dito. Breathing, it's May just trap. Boy, hindi ka makamatay. Nice one. Nice one. Ito ba naka-BA? in my heart. It's Ikaw, yung hinata. Yung hinata. Yung hinata. Yung hinata. Atras tayo. MP na MP. Atras tayo pa 30. Atras pa 30. Atras pa 30. 2, 1. Tara balik. Hawak 1. 1. so caught in this one, so lost deep in it, can't stop. Harapan lang. I'm forever Harapan lang, boy. the one Harapan you lang. call. Harapan lang, boy. Harapan lang. I'm so Harapan lang, harapan lang, caught harapan in lang, this harapan one, lang, so harapan lang. lost deep Harapan in lang, it, harapan can't lang, stop. I'm forever the one you call. Let's Walang buff free yan. fall. Toro, boy pa, oh. Soldic, boy pa rin. Gitaro, boy pa rin. 10 seconds. Let's free fall. Sakto-sakto na. 8 pa. Let's free fall. Let's free fall. Let's free fall. I'm so caught in this one, so lost. All the feelings that we share with the past. Okay, maintenance na 21. Your relationships are never meant to last. All the feelings that we shared are in the past. Your relationships are never meant to last. It might take some time, but it'll be alright. I'm moving on. I'm moving on. I know times are tough, but I've had enough. I'm moving on. I'm moving on. Moving on.